Nyob zoo cov kwv tij thiab cov muam, sij hawm no cia peb sawv daws rov qab los kawm phab hauj ua ke dua rau nplooj 280, nplooj 280, phab hauj Xyooj Lwj Phiaj Keeb tshooj 15, tshooj kub, sab kawm 15, yub phooj las. Cia peb mus kawm ua ke rau yub phooj las. Yub phooj las peb kawm nplooj no rau tus yub kab ntawv kub, tus las qhau, hnyau, hmaug, qhau, hnyau, hmaug. Peb muab peb daim duab los tso ntawm peb tug las no xws li qhiav, qhau ces qhau qhiav, hnyau ces hnyau hnyuv, hmau ces hmau hmoob, qhiav hnyuv hmoob. Ces peb kawm pawg ib ua ntej. Kub, qhau, qhub, kum, qhau, qhum, kuj, qhau, qhuj, kuv, qhau, qhuv, ku, qhau, qhu, kus, qhau, qhus, kug, qhau, qhug. Peb mus pawg ob. Qhau, hnyau, kub, hnyau, hnyub, kum, hnyau, hnyum, kuj, hnyau, hnyuj, kuv, hnyau, hnyuv, ku, hnyau, hnyuv, kus, hnyau, hnyuv, kug, hnyau, hnyuj. Peb mus rau pawg peb. Kub, hmau, hmub, kum, hmau, hmum, kuj, hmau, hmuj, kuv, hmau, hmuv, ku, hmau, hmu, kus, hmau, hmus, kug, hmau, hmuj. Peb rov qab los rau pawg ib tshab txais ib lwm dua. Kub, qhau, qhub, qhub. Qhub no ces sib qhub lossis lo lus uas siv tshaj ces yog los tias siv loj qhub, lus kwv txhiaj xwb na, siv loj qhub tiag na, siv loj qhub ces yog qhub. Qhum, qhuj, qhuv, qhu, qhus, qhuj. Cov no ces hais tsis tau lus, tsis tau muaj lus rau, tsis tau muaj tej yam dab tsi hais rau. Ces cia peb mus rau pawg ob. Qhau, hnyau, kub, hnyau, hnyub. Hnyub no ces txawm tias yog lus rov, kiab hnyub, kiab hnyub ces kub hnyiab. Hnyub no ces yog kiab hnyub ces yog kub hnyiab. Hnyum, hnyuj, hnyuv. Hnyuv no ces xws li hnyuv qaib hnyuv npua, hnyuv qaib hnyuv npua, hnyuv neeg, ces hais txog hnyuv, hnyuv ntxwm, hnyuv ntxwm nqaij, hnyuv ntxwm mov, ces yog hnyuv. Hnyuv, hnyuv, hnyuj. Peb mus rau pawg peb. Qhau, hnyau, hmau, ces kub, hmau, hmub, hmub, hmum, hmuj, hmuv. Hmuv no ces yog rab hmuv, rab hmuv sib tua. Thaum ub lawv ua tsov rog nyob rau teb chaws Suav lossis lwm teb chaws los tib yam. Thaum tsis muaj riam phom ces lawv siv hmuv, sib hmuv ua tsov rog, hmuv sib tua sib nkaug xwb, ces yog hmuv. Hmu, hmus, hmuj. Ces nyob rau qee nplooj ntawd ces peb yeej nyeem los mus tsis meej li na, ib yam li tias hmuj no, hmuj no ces koj twb hnov tsis meej lawm. Ces nyob nplooj no ces qee los koj twb mloog tsis tau. Kuv qhia kiag los kuv twb tsis tau taub qees, kuv twb hais tsis meej qees. Ces koj mloog ces haj yam tsis meej. Ces txuas ntxiv no ces peb ho mus nyeem ntawv ua ke. Caw peb los nyeem ntawv ua ke. Tam sim no ces thov txim ntau tas lawm mas kuv tsis qhia tias lo twg yog nyob qhov twg no. Tab sis tam sim no peb kawm txog lo qhub na, kub qhau qhub no. Ces ntawm no mas yog ib qho lus kwv txhiaj xwb na, lus kwv txhiaj lus taum tsis su no, lus taum. Ces peb yuav los hais txog lo qhub na. Kuv tsis seev suab, kuv tsuas hais nrhiav lus xwb na. Txiv nug yij puam siv loj qhub tias ntxawm Ntxuaj Pag mus lawm niaj pes tsawg hnub, ntxawm Ntxuaj Pag rov li tuaj na. Txiv nug yij puam siv loj qhub tias ntxawm Ntxuaj Pag mus lawm niaj pes tsawg hnub, ntxawm Ntxuaj Pag rov li tuaj. Nqe kwv txhiaj no ces yog hais kom tas ces hais tias ntxawm Ntxuaj Pag thiab txiv nug yij puam nkawd yog hluas nkauj hluas nraug nyob teb chaws Suav ntev ntev los lawm na. Ces txiv nug yij puam tsis muaj nyiaj ces tseem mus ua luam, ua luam kom tau nyiaj ces mam los yuav ntxawm Ntxuaj Pag mus ua nws nyab na, ua nws sev no. Tab sis nws los txog ces Suav Yaj Vaug twb tuaj yuav lawm na, Suav Yaj Vaug tuaj txeeb lawm. Ces ntxawm Ntxuaj Pag twb mus ua Suav Yaj Vaug nyab lawm. Ces txiv nug yij puam thiaj los nug ntxawm Ntxuaj Pag niam hais tias, txiv nug yij puam thiaj li siv loj qhub nug ntxawm Ntxuaj Pag niam hais tias ntxawm Ntxuaj Pag mus tsawg hnub ntxawm Ntxuaj Pag li rov tuaj no, tab sis hais tias rov li tuaj na. Ces tsuas yog sau me me li no xwb os, yog ib nqe kwv txhiaj ntawd mas nws tseem ib nyuag ntev zog. Ces peb nyeem mus ntxiv, peb nyeem mus ntxiv dua. Ncuav kiab hnyub lawm, ncuav kub hnyiab lawm. Ncuav kiab hnyub lawm, ncuav kub hnyiab lawm na. Ncuav kiab hnyub lawm no ces txhais tias ncuav kub hnyiab lawm na. Ncuav kiab hnyub lawm, ncuav kub hnyiab lawm. Hnyuv qaib, hnyuv npua. Hnyuv qaib, hnyuv npua. Hmuv keem nkaug qhov nplej. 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 Hmoob mus cog nplej ces Hmoob ntaus hmuv keem mus nkaug qhov nplej. Hmuv ua rog sib tua. Hmuv ua rog sib tua. Hmuv ua rog sib tua. Siv ntaj siv hmuv sib tua xwb thaum ub na. Ces peb nyeem ntawv tso tseg li no, cov kwv tij thiab cov muam, peb sib ntsib dua rau lwm nplooj.